Tab tom noj mov na, noj mov tag yuav pais tos npua teb xwb. Ib hnub no Saib na, tos qhov no na, ib pliag los nram los ntag na. Lawv tso kuv zaum qhov no, ib pliag ces tawm puag nrad los na. Hav khaub ntxhov kawg. Los puag nrad na, pom xwb ntag. Ua, lawv nyuam npua teb lawm. Me dhau txaus khuam puag saum ntej xwb. Nws tawv kawg yog. Qhov koj tsis teb peb koj nkaug npua. Qhov ntawd caj pas ntawd rog phom xwb. Thaum yog tua tas yog tsis khoom teb ces yog caum nkaug. Tab sis cas lub no ho muaj ceem lub mas. No yog kas xes na. Lub ntawm koj, tua lub tom no tshab lub ntawm koj. Tua raws ces koj tshab. Yog tej ntawd koj tuaj qhib lov txhob tes no ces twb tawm plaws no. Ua, laiv tug lawm. Tab tom kwv no, loj kawg, cuaj chaj nkaus lawm. Ob leeg kwv txog sawv qhi no. Laiv ib tug tso puag pem thiab lawm, ho ib tug tso pem tsev thiab. Hnub no laiv peb tug nkaus. Peb kaw ob tug lawm. Pem nkawd tua pem no raug phom tib si los lawm. Yog ces lub cuaj ces tes no ntag. No ces li yog ntawd ces li tes tsis raug li na. Tua kiag ntawm ob tug, tus no ces tuag pem toj no ces nram no twb ntshav li hos na. Kom vauv nom nti mus xyuas qhov dhia ces vauv nom nti thiab tias ntshav liab vog no ces yog tus dab ntshav ces liab voog kiag hav los lawm. Tua tes tua taw xwb kom thiaj tua ntxiv xwb. Sib luag zos, sib luag zos tab tus pem no plaub ntxhov tsis ntxhov xwb lawm, sib luag zos lawm. Tus peb ceeg, tus peb ceeg no tau ib tug cuaj cheej na. Plaub tug diam ho, 12 cheej os. Muab cov no faib tas ces nej pab neeg ces tsis sau ntwv lawm. Tus tod ntej ob tug no tsis tau pom tus tod tej zaum cov poj niam puas tas yog. Qhov no los yeej paub tias npaum no faib kom ntxhov txhua li li na. Dag peb mus tos kab av, peb mus tos lav tas peb tsis tau tua li. Tab tom txog 4 moos xwb tiam sis mas los rhaub dej hlob tag mam li pais mam li ua ntev ntev. Tsaus ntuj maub tsam no na 7 moos tawm na. Hauv tsev na. Nyuam npua peb cheej txhais. Ua hnub no plaub tug nkaus, plaub tug luaj ib yam nkaus. Tab sis no yog ob tug no. Ntev zog no na. Tawv zog yuav tias thiab na. Tag nrho 28 leej nkaus qhov no. Tag kis no peb ib pab pais 23 leeg, tam no ho noj su tas ces mam rov qab pais 28 leej lawm ob tug. Tag kis no ib yawg sawv ntxov pais ces twb laib ib tug ntej.